Niyababona ke sebefuna ukusiphazamisa ke ngoku. Asilindelanga into basizaxelelwa ngoba hayi ibudget yangathi incinci yemadlanga commission, hayi kule mali esesiyibonile sayiconfirmelwa sayibona into ba ininzi ingakanani, qha idliwa ubudlaba, qha idliwa ubuxelegu. Bafethu sebeza nento entsha apha, sistory nje futhi engamelekanga nje sisamkele. Basizela nento entsha bathi apha uMinister of Justice uKhubayi uza nento ethi ngathi they are running short of ibudget yemadlanga commission, and uba ngaba abayifumani imali kuzawunyanzeleka into yoba imadlanga commission ikolapsile. Kuzawunyanzeleka imadlanga iphelile. Iphela njani imadlanga nexa siqala ungena emagameni amakhulu? Iphela njani imadlanga nexa siqala sifuna ii-files zamathenda womasipala abakhulu? Mamelana, nizakhumbula into yoba not long kuke kwafika uKarim Sulumane apho uKarim Sulumane wasibizela amagama amakhulu apho elinka khona ethengila khona oBrown Mokgotsi kunento umcimbi onokwenza nemali, oBrown Mokgotsi, oVusi Muziket Matlala plus oMorgan Maumela. Sisajonge njalo seva jikijiki not long after kugqabhuka wonke lamathumba namathumba ase TMPD seva kuthiwa hayi imadlanga commission seyirequeste even i-tender files zase eJoburg. So all of a sudden asisenamali. Kanti bona bebelindele into yoba la 147.9 million ebabeyiphe imadlanga for 6 months izathi xa imadlanga commission i-extendwa like i-extendiwe ngoku still ibe enough la mali. Kaloku bafethu imadlanga commission yanikeza 147.9 million xa iqala kwaze kwathiwa izawuqala ngoSeptember iphele ngoMarch. So that 147 million was probably calculated based on that. So xa seku-extendwa imadlanga commission because ngoku sesingene kwenye inyanga, because bathi bashekene about I think 23 million or so if not mistaken, balindele into yoba still iqhube imadlanga commission until uAugust. Hayi bafethu mangadlalwa ngemadlanga commission ene bangafuni nje ukwenza izindlela ezizawucompromise imadlanga commission. Umhle gqit umsebenzi owenziwa imadlanga commission. Seyinde gqit le ndlela esihambile for into yoba ngoku kuzaqala ukuthetheka nomcimbi onokwenza nemali. uKhubayi njo makabe seke approach abe ngathi uyaqinisa futhi pha ku Minister of Finance uEnoch Godongwane, ene ngaphezulu kunela cebo lalize no General Nhlanhla Mkhwanazi apho wathi khona xa busy kube investigator nezinto zobuqhophololo kukhona moslamali abayede isizwe eye proceeds of crime, kutheni kungathathwa lamali kuseyenziswe yona? Nizakhumbula kwayena uMorgan Maumela lona kwake kwathiwa kwinto zakhe sazisiziwe worth about 500 and something million. Nini seva kuthiwa seziphinde zijikiswe kuyi nethi xa kungathi ngoku basezithendeni zabo sebefuna into yoba makukolapsiswe imadlanga commission. Izondo commission yayinikwe malini yona yayifandwe ngamalini, because le 147 million abayikhalazela is nothing compared to what izondo commission was funded with. And what happened ngezondo commission? We've got so much trust and faith kumadlanga commission, even if it were to be extended further than August. Ingena nakwamanye amasipala ispreadwe even nationwide. Angayisiminda sisi South Africans because sibonile imali khona qha badecide kuyidla ubudedengu ubona. Hayi bafethu mabasele nenye icebo not ngemadlanga commission. So ke yethu leya commission liyana isebenzela iSouth Africans. That one is in the best interest of South Africans. You know lento yoba every now and then xa into ingathi is in the best interest of South Africans kufuna ukudlalwa ngayo. Hayi makungadlalwa ngathi inde gqithi indlela esesihambile. Not now. Asilindelanga into yoba sizaxela ngomcimbi onokwenza nemali. Mayifunyanwe lo mali noba ifunyanwe ephinya kakade. Noba bathathe yethu yokugqibela mababone kwi-tax zethu mababone nje. We'd rather have our money spent on this than on them funding their lifestyles. Isalaries zabo ziyimalini bona? Babezakhalela 147 million. Bebelindele into bimadlanga commission iqhube njani. Ningalibalanga even the first evidence leader apha kumadlanga commission azange kube kude nje uTifo waya waphula out wathi yayingekho enough. Isibonisile ba the money was not so little because bakwazile uqhuba ngayo uba nawo besesene 20 something million though ingeke ibaphushe exesha lingakanani. Siyacela Minister Khubayi ngokukhulu ukuzithoba. Siyacela Mbokodo. Sinayo futhi into ethi nje umuntu ongumama nawuphi uhalela ukuyibona iSouth Africa isafe, especially thina abantu abazalile abantwana. Sihalela ukubona izwe lethu lilungile. And sicela wenze nantoni okumele uyenze njengangoko ukhona ukwenza ngakhona. Imali yona sicela ivele.